Каждый день как на войне, каждый день снова в бой. В страшном вирусном огне каждый медик герой. Жизни в ваших руках, новый день — это риск. Вы не знаете страх, вы спасаете жизнь. Спасибо вам, врачи, у пламени свечи. Мы молимся за вас, и вы спасёте нас. Спасибо, доктора, медсёстры, фельдшера. Народ благодарит, и пусть вас Бог хранит. Вы забыли про сон, про родную семью. Затяжной марафон, нам отдав жизнь свою. Вы не ради наград, вы не ради похвал. Каждый день ведя ад, веря в светлый финал. Спасибо вам, врачи, у пламени свечи. Мы молимся за вас, и вы спасёте нас. Спасибо, доктора, медсёстры, фельдшера. Народ благодарит, и пусть вас Бог хранит. Спасибо вам, врачи, у пламени свечи. Мы молимся за вас, и вы спасёте нас. Спасибо, доктора, медсёстры, фельдшера. Народ благодарит, и пусть вас Бог хранит. Спасибо вам, врачи, у пламени свечи. Мы молимся за вас, и вы спасёте нас. Спасибо, доктора, медсёстры, фельдшера. Народ благодарит, и пусть вас Бог хранит. И пусть вас Бог хранит. Гьуьрметлу къе чи райондин администрация тешкилна хъсан мярекат физва, коронавирусдин тӀуьгъуьндин уьзуьр чи районда ва чи республикада, дуьньяда терг хьанвай чӀал хьайила, адан вилик пад кьун патал куьне гьикӀ кӀвалахар тешкилнаватӀа куь къуватдалди? Авунвай кӀвалахар квез вирида чизва, раиж я, бегьем кӀвалахар тухванва районда. Исятда чи сагъламвилин идараяр вири дарманрал таъмин я, лазим тир кӀвалахар духтуррини тухузва чи, чкайрал алай духтуррини тухузва. Са тӀимил кьван зайиф хьанва, и начагъбурун кьадар тӀимил хьанва, вичин азардин къуват зайиф хьанва. Чаз кӀанзавайди и авай гьал хуьн, тӀимил хьун чи хуьрера, районда авай начагъбурун кьадар. Гьа и кӀвалах виликамаз, вилик пад кьун патал виликамаз ихьтин жуьреба-жуьре гьерекатар тухузва, гьабурукай сад язва вири инсанрихъ галаз алакъалу идарайра кӀвалахзавайбур, гьабур анализар ахкун. Къе ихьтин акция тухванва чи администрацияда, вири работникри кӀвалахзавайбур ахканва анализар. Чаз чир хьана кӀанзава чи инсанар начагъ яни, сагъ яни, начагъ яз хьайитӀа, абур цӀунул кьван къерех авуна кӀанда. Инсанрихъ галаз алакъа хьана кӀанзавач. Исятдани чи агьалийри кваз кьазвач, исятдани маскайрин режим хуьзвайди я, амайди я. Чаз аквазва кьейи хайи жезва, мехъерар жезва, гьанани чпин игьтият хуьзвач инсанри. Са тӀимил кьван къерех хьана ацукьун, са тӀимил кьван алакъайрин кьадар тӀимиларун, ихьтин кӀвалахар авач. Гьелбетда, микӀ лагьай гаф я, районда гьалар исятда майдихъ галаз гекъигайла са кьадар регьят хьанва, са кьадар кьезил хьанва. Начагъбурун кьадарни тӀимил жезва, тӀимил хьанва. Гьабур сагъардай мумкинвилерни артух хьанва. Гьа са вахтунда чна, чи инсанри чпин игьтият хвена кӀанда. Къурхулвал амайди я, мукъаят хьун, Гьам чи виридан буржарикай я. Къе начагъбур пайда хьана хьуй, чаз сагъардай вири мумкинвилер аваз яни дарманар? Начагъбур, эхь, неинки больницада, гьакӀа кӀвалерани начагъбур, гьабурни дарманрал таъминардай мумкинвилер ганва, Владимир Абдувалиевича гьахьтин къарар кьабулнава, и кӀвалах авай тушир, кӀвалера начагъзавайбурузни дарманар къачун. Чна дарманрин кьадарни 10-15 агъзурдив агакьна жезва, гьахьтин къуватни авунва. Исятда больницада бегьем кӀвалахар тухунва, чи мергьяметлу инсанри куьмекар ганва. Гьукуматди федеральный, республикадин, региональный бюджетдай бегьем пулдин такьатар ахъайнава духтурриз, абурук руьгь кутун патал. Анал цӀийи оборудованияр къачунва, мергьяметлу ксарини къачунва. Исятда компьютерный томографни хкида больницадиз. Больница цӀийи машиндал таъминарнава, скорая помощьдал. Гьахьтин кӀвалахар исятда сагъламвилин идарариз артух фикир гузва гьукуматди. И кӀвалахри вири санлай къачурла, районда ийизвай кӀвалахар, абурукай зун рахадач, абурукай чун рахазва гьар ислен къу совещанийрал, чи халкьдизни чизва. Вири санлай къачурла, чун гьазур я, и азардин къуват мадни ам хьайитӀа, адан иесивал ийиз. За чидай гьалда, чна Аллагьдикни умуд кутазва, ихьтин азардин къуват артух жедач лагьана. Нариман Шамсудинович, са суал гуз кӀан хъийизва. Исятда гатун вахт я, мехъерар, межлисар жезва, чаз кӀвалахал къурбанд сувар ава. Гьабуруз вуч лугьуз кӀанзава квез, гьабур гьикӀ кьиле тухудатӀа, гьикӀ вуч ийидатӀа? Гила ачух чкайра мехъерар, кафеяр, ресторанар ахъайнава. Има кьвед лагьай дережадив чун агакьнава. Ни чна исятда ислен къалай, салан са къалай гатӀунна аялрин бахчаярни ачухда. Гьабурни аялрин бахчаяра кӀвалахзавай воспитателар, чи тербиячияр, аялрихъ галаз алакъалу инсанар вири верна абурун сагъламвал, яни анализар ахканва. И жигьетдай. Муькуь жигьетдай, гьелбетда, мехъерар ава чавай, мехъерар тухумир лугьуз жедач, вичин закондихъ галаз кьаз хьайитӀа, авунваз хьайитӀа, ийиз хьайитӀа, ачух гьавадал, абурун арада ихьтин мензил аваз, гьахьтин кӀвалахар виси буюр авурай, бахтлу хьурай чи жегьилар, мехъерар хьана кӀанда, инсанарни авай гафлай гьелек хьанва, инсанарни, вуч лагьайтӀа, и икьван варцара, кьуд-вад вацра къене чун ихьтин кӀеви сергьятра хьанва. И кӀвалахдин, гьелбетда, инсандин зигьиндизни, фикирдизни, адан яшайишдизни, адан адет хьанвай къайдайризни чӀехи фикир гузва, адаз ихьтин манийвал гузва. ГьакӀ тахьун патал чна эвелни-эвел Роспотребнадзорди вилик эцигнавай шартӀар кьилиз акъудун лазим. Духтурри чаз лугьузвай меслятар, гьабур кьилиз акъудун лазим. ГьакӀ хьайитӀа, начагъбурни жедач, тӀимил жеда. Ахпа гатун вахтунда фин-хтунни артух жезва. ГьикӀ ятӀани чи инсанриз чир хьана кӀанда Роспотребнадзорди чи вилик эцигнавай шартӀар гьибур ятӀа. Алакъа тӀимил хьун, гъилер чуьхуьн, чин чуьхуьн, гьар зур сятинлай алакъа хьайила, гъил ягъайла, гила инсанар я, ягъалмиш хьун мумкин я, ам хьун мумкин я, вичин ихтият хуьн. Маскадин режимни амайди? Маскадин режимни амайди, гьелбетда, амайди. Квез аквазва, Государственная Думада вири депутатри маскаяр алукӀна тухузвайди. Чна кваз кьазвач, Дагъустанда кваз кьазвач. Мехъерарни ийизва, ачух гьавадал за винидихъ къейд авурвал ихтияр ава, но и банкетный залра гьеле ихтияр авач. Ну, исятда авай гьалар икӀ амукьайтӀа, исятда начагъбурун кьадар къвез-къвез тӀимил жезва. Больницада авайди 15 кас я. Чи рикӀел алама, кьве отделениени ацӀанвай вахтар. Ахпа кӀвалера сагъламвал чпин аквазвайбурни ава, гьабурни духтуррин къаюмвилик квазва. Гьа и гьал амукьайтӀа, за чидай гьалда са гьафте, кьве гьафте, пуд лагьай этапдивни чун агакьда, чна исятда гьазурвилер квазва школаярни адетдин къайдада, школайра кӀелни йисав агакьа амун патал, башламишун патал. Гьа жигьетдай за чидай гьалда, гьа и гьал хуьн авай гьал ва тӀимиларун начагъбурун кьадар гьам чи кьилин мурад-метлеб язва, гьам чи вилик квай везифаяр язва. Мад сеферда заз лугьуз кӀанзава, гьар са инсандихъ ихтият хвена кӀанда гьар сада вичин. Гъилер чуьхуьн, чин чуьхуьн, ахпа яд хъун гатун вахтунда иллаки. Ва ма ихьтин Роспотребнадзорди чи вилик эцигнавай месэлаяр. ГьакӀ хьайитӀа, инсанрин сагъламвални хъсан жеда, пис жедач. Ну, им чӀуру азар тир чаз виридаз чизва, шумуд кас кьенва, регьметдиз фенва гьа и азардикди. Чи районда гила пуд кас я, гьабурни чпихъ ихьтин азарар квайбур тир. Маса чкайра начагъвал авай тир. Маса чкайра чаз чизва, Дагъустанда са бязи районда вишерив агакьна ихьтин кьиникьар хьанва. Гьайиф хьи, ахьтин чӀуру гьалар арадал атанва маса районра. Гьанани Роспотребнадзорди вилик эцигнавай шартӀар кьилиз акъудзавачир. амал тавун, амал тавун, амалнач лагьай кӀвалахрал, яб гузвач, яб ганвач. Эгер чна эвелда вири истемишунар чи вилик квай, вири чи вилик квай мажбурнамаяр кьилиз акъудзавайтӀа, вири чи халкьдиз сад хьана. Са вацра къене гьакӀ хьана, майдин вацра, гьа майдин адан вацра, апрелдин эхира. Эгер чна эвелда чна и кӀвалахар авунайтӀа, мумкин тир чун пуд лагьай дережадив, и абурун кӀевилер элягъуни, исятда агакьун мумкин тир. Исятдани ам туш, шукур Аллагьдиз, пис туш исятда гьалар, тӀимил жезва начагъбур. Гьа и гьал хуьн патал чна вири зегьмет чӀугваз. И авунвай и мярекатни гьабурукай сад я.